Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Малум тирвал виридаз, и алай йисан майдин суварилай гуьгъуьниз гьикьван серенжемар кьабулзаватӀани духтурри ва талукь маса къуллугъри, и коронавирус лугьудай тӀегъуьнди, азарди вичин кар давамарзава, начагъбурун кьадар къвердавай артух жезва. Вири уьлкведани хьиз, чи республикадани гьакӀ. Исятда гьа и коронавирусди еке тир везифаяр эцигнава иллаки духтуррин вилик. Лагьана кӀанда хьи, чаз аквазва хьи, журналистар яз чкайрал физва, больницада кьабулзава агьалияр, вакцинадин рапар ягъизва. Гьелбетда, сифте нубатда вакцинадин рапар ягъизвайбур язва медработникар, школайра кӀвалахзавайбур, садикра кӀвалахзавайбур, яни инсанрихъ галаз алакъада авай инсанар. И 60 йисалай виниз хьанвай инсанрини лугьузва хьи, пешекарри сифте нубатда раб яна кӀанда лагьана. Чи арада авазва гьахьтин жумарт инсанар лагьайтӀани жеда абуруз, гьар са карда чпелай чешне къалурзава. Ни Кьасумхуьрелай тир Керимов Велимет Керимович вирида чизвай кас я, зегьметдин, партиядин ветеран я. И касди вичин яшариз килигна, ина больницадал фида тӀимил кьван четин я. ГьакӀ хьана гьа касди чаз ихьтин хабар хьайивал, духтурриз вичи зенг авуна, гьабуруз гвай тӀалабнава кӀвализ атун. Исятда абур чаз хабарнава, духтур къведа лагьана, чун тӀимил фад атанва. ГьакӀ хьана, Велимет Керимович, и куьне духтурриз чкадал теклиф авун, и раб ягъун, има тебрик ийиз жедай кӀвалах я, хъсан кӀвалах я куьне кьил кутунвайди. Им куь фикирдиз гьикӀ атана и кӀвалах? Фикирдиз гилизва, гьамиша телевизордин къене авайди я, аквазвайди я, гьамиша новостриз яб гузвайди я. ГьакӀ хьайивайди я, стха, исятда мад цӀийиз къарагъ хъувуна. Аквазва квез Москвада жезвай кьван кӀвалахар, Ленинградда. Им самый, вири патарихъай хъсан духтурар, хъсан вичин абур авай чкаяр я, вири ятӀани, и азар чалай алатзавач. Абуру тӀалабзава ягъун, авун, ая, вилик пад сифтедамаз яхъ лугьузва. ГьакӀ хьайивайди я, зани фан фикир авурвайди я духтурханадиз, авуна за лагьана. Чухсагъул, заз чиз къведа абур исятда. Вот, ягъун. Вучиз, заз килигна масадаз ам жеда, я туш тахьайтӀа, я масад, чун я лугьузвайди ам пачагьди, о том, что ибуруз хъсан хьуй, чун патал язавайди. Масад патал туш и чаз. Чухсагъул гьахьтин чаз такьатар гузва, чи правительство, чи райондин чӀехибур, Аллагь рази хьуй чпелай, лагьай гаф вахт-вахтунда кьилиз акъудна атана язава, бахтлу хьуй чеб. Йисалай виниз чи духтурри лугьуз жеда хьи, женг чӀугваз гьа и азардихъ галаз. Гьа сифте йикъара райондин больницада ахьтин шартӀарни авачир. Дуьз лагьайтӀа, духтурриз хьтин, чпиз ахьтин хъсан чирвилер авачир гьа рекьяй. Ихьтин и коронавирус язвай фадлай ахьтин авай тушалдай атана. Исятда чи райондин центральный больницада вири жуьредин шартӀар яратмишнава, и рапар яда, гьакӀ начагъ кас аваз хьайитӀа, гьам кьабулда. Инал чна лагьана и чи духтурар, инал куьне шалан къвезва лагьана. Чаз чида хьи, духтурар райондин са шумуд хуьруьз фенва и духтур бригада. Гьабуру физ са чкайрал и куь хьиз больницадал фидай мумкинвал авачир инсанриз атана гьа чкайрал рапар язава. Има духтуррин кӀвалахдизни халкьди къимет гун я. ГьакӀ хьана куьне вуч лугьуда духтуррихъ элкъвена? За элкъвена икӀ, идай вилик примерно яна кӀанзавай вад касдиз, дуьз хьун патахъай. Гила цӀийиз рапарни акъат хъувунва, разовыяр, вроде бы, гьар садаз кьилди-кьилди ягъиз жезва. ГьакӀ хьайивайди я, за лугьузва, зи тӀалабзава, гьахьтин рапар акъатнавайди я, я гьабур инжикиз жедач, я сад жедач, атана чаз раб язавач чпи, Аллагь рази хьуй, чпин сагъ чан хьуй, чпиз агалкьунар хьуй чпин рекье, чпин къуллугъда. Велимет Керимович, куьне телевизорда лагьайвал килигзавай кас я гьамиша. Исятда электронный абур акъатнава хьтин сетар, телефонар, гьанра гьарда вичиз кӀандай квал лугьузва. Сабур лугьузва хьи, раб ягъуникай хийир авач лугьузвайбурни ава. И раб яла гуьгьуьл зайиф жез, ихьтин кефияр авачиз жезвай. Ну, гьахьтинбур чи духтурри лугьузва хьи, чи районда гьахьтин инсанар авач лугьузва, ма раб яна пис хьайи кас авач лугьузва. Куь фикир гьихьтин я жигьетдай? Зи фикир дуьз фикир я, зи фикир чӀуру туш. Раб язавайди инсан хъсан хьун патахъай. Инсандиз заслуг. А интернетда исятда алайди, алачир сивер ацӀанва. Герек авачир крар арадиз, халкьди тавурай, тахьурай лугьудай форма. Абур против гьукуматдиз, инсанриз настроенный инсанар. Абур дуьз инсанар туш. Дуьзда вичин тӀвар, вичин фамилия кьуна, экъечӀна лугьудайди я, то что им чаз икӀ пис жезва, ибуру ийизвай кӀвалахар чӀуруди я лагьана. Вучиз ятӀа кьулухъай гаф лугьудай формада, ам дуьз месэла туш. А интернетда гьа гаф твазвай касдин дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа, я гьам устройство чӀуруди я дуьз кас. И вакцинадикай ихьтин зарар жезвайтӀа, духтурри сифте чпи язва рапар. Райондин руководство чпи язва, гъавурда авай ксари чпи язва сифте нубатда. Авазва, акуна, заз аквазва, вирида янава, работникар, Нариман Шамсудинович, вичин работникар вири къачуна, экъечӀна фена яна. Вуч яна, пис хьанани кьван? Хьанач. И чи уьлкведин сад язвай рапар, садни гьа телевизорда авун къвез лугьузва хьи, дуьньядин 70 уьлкведа кьван им хъсан йис гьисабнава. Ишлемишзава, ишлемишзава, авазва, авазва. Агалкьунар хьуй чпиз. ГьакӀ хьана куьне ихьтин яшлу инсан яз, и чи райондин агьалийрихъ элкъвена лугьудай гаф авани ихьтин? Зи тӀалабун я, са вадеда, примерно, любой касдиз гьикьван чӀехибуруз, руководстводиз вичин халкь ажиз хьана, пис хьана, начагъ хьана кӀандай туш, абуру тӀалабзава, халкьдивай ийизва. Аллагь рази хьуй, за эвер гузва халкьдиз, авун, ягъун патахъай. И коронавирус има лугьузва хьи, пешекаррини, има фадлай хьтин аватӀа чӀавуз, ам цӀийиз акъатнавай азар я. Куьн са яш хьанвай инсан яз, атӀа вилик йисара квез ихьтин, гьа и азар хьуй, ихьтин масад хьана чна ван хьайиди яни? Чидай кӀвалах туш. Чумаярни хьайиди я, язваярни хьайиди я, атӀа абурни хьайиди я. Вот, абур атана акъатна, алатна физвайбур тир. Идан эхир авач, идан къвердавай гзаф жез, тӀимил жез, вуч хьуй. Велимет Керимович, лугьузва хьи, мун вири уьлкведа хьиз, гьа чи республикада, райондани и коронавирусдин вилик пад кьаз жеда лугьузва хьи, яни тайин къатари, са кьадар инсанри и вакцина авурла. Чаз чизва хьи, чи районда и жигьетдай вири жуьредин шартӀар, чна лагьайвал, авазва, вакцинаярни хтанва. ГьакӀ хьана и агьалийри рапар ягъ тавунин себеб вуч ятӀа куь фикирдалди, вучиз ягъазвачтӀа? Мад за квез лугьузва, интернетда гьасил авун гила им са патахъай хъсан я. Интернетда акатайди вирида акатайвал рахазва. Вот гьабур дуьз инсанар туш. Вучиз раз правительствода, раз акъуднавай дарман, хьанвайла, куьмекар жезвайла, вавай маса гьукуматри тӀалабна тухузва ви гьукуматдай дарман, вучиз чкадинбур ядач кьван? Вот гьам дуьз кӀвалах туш. Квезни хъсандиз чизва, куь уьмуьрни зегьмет чӀугваз акъатнавай инсан я, чи район гьам социальный, экономикадин, культурдин, и бубайрин адетар хуьн, лезги чӀал хуьн, вири рекьера республикада чешнелу районрикай сад я. Заз чиз куь фикирни гьахьтинди я, зи фикирдалди, гьа и вакцина авунин рекьяйни чи район вилик жергейриз экъечӀун лазим я, тушни? Обязательно, обязательно. И не только инсанди вичин сагъламвал патал я, стха. Им са аман туш, гьар инсанди вичи вуч кӀанзавач лагьай масала, ягьда ягъ тийизвай кас. Вичиз гьуьрметзавач вичи. Ахпа пака хьана, амурвайди я, галукьайвайди я вичихъ, заз гьарайзава, къалат, фад це, фад гъваш, фад тах. Вилик пад зарарни кьур хъсан я, конечно. Велимет Керимович, чна лагьайвал, куь гзаф рекьера хъсан адетар хуьнай, ихьтин кӀвалахдай куь чешне инсан я. Гьа и кӀвалахни куьне вакцина авуниз, раб эверун духтурриз, имни чешне къачудай кӀвалах я. За умудзава хьи, гьа куь яшда авай инсанри, гьала куь, амма пешекарри куь хьтин санлай чешне къачуда, гила чи духтуррин бригадани къвезва чаз, гила гьабур кьабулда куь патав. Полис асни. Кьведан сни са кьван. Гьазур яни куь прививкадиз? Эхь, гьазур я. Всё? Ага. Гила Мекьи жедач пуд йикъан къене. Нагрузка гудач, мекьи ийидач, ички хъвадач. Прививка ядалди хъвадач, ягъайла. Атайбуруз гуда, заз хъвадач. Гьабуруз температура 38-да гзаф хьана хьайитӀа, парацетамол хъвада, глубокий реакция гуз хьана хьайитӀа, участковый врачдиз, участковый врачдиз или скорый помощьдиз ягъида. Кьвед лагьай прививка яд хьайитӀа, ругуд лагьай числодиз са икӀ вахтунда. Июльди. Июльди. Сагъ хьуй, начагъ хьуй, себеб хьуй вакцина. Аллагь рази хьуй. Квез сувабар хьуй, агалкьунар хьуй квез куь уьмуьрда. Аллагь куьмек хьуй. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй.